Dans un petit village entouré de collines douces et de champs dorés, il existait une vieille gare mystérieuse. Personne ne savait exactement quand elle avait été construite. Elle semblait être là depuis toujours, tapie dans l'ombre des grands chênes, bercée par le chant des grillons. Mais ce que peu de gens savaient, c'était qu'une fois la nuit tombée, la gare reprenait vie. Un train, tout en vapeur dorée, sifflait doucement dans l'obscurité. Le train du sommeil. Ce train n'était pas comme les autres. Il n'avait pas besoin de rails pour voyager. Il filait dans le ciel étoilé, emportant avec lui tous ceux qui avaient besoin de s'évader dans leurs rêves. À bord, pas de contrôleur, pas de billets compliqués. Il suffisait d'avoir un souhait dans le cœur et de fermer les yeux au bon moment. Un soir, dans une petite maison au toit rouge, un garçon prénommé Tom peinait à trouver le sommeil. Il tournait dans son lit, serrait son oreiller, soupirait longuement. La fenêtre entr'ouverte laissait passer la brise fraîche de la nuit. Et c'est alors qu'il entendit un lointain tchou-tchou. Intrigué, Tom se leva, enfila ses pantoufles et s'approcha de la fenêtre. Dans l'obscurité, au fond du jardin, il aperçut une lueur dorée qui grandissait, doucement. Sans réfléchir, poussé par une curiosité irrépressible, Tom sortit. Il traversa l'herbe encore tiède de la journée, passa devant les rosiers endormis et arriva à la petite gare. Là, sous la vieille horloge arrêtée, l'attendait un chef de gare en uniforme bleu nuit. Il portait une casquette un peu trop grande pour lui et tenait une lanterne qui semblait faite d'étoiles. « Bienvenue, sourit-il à Tom. Le train part pour le pays des rêves. Tu viens? Tom hocha la tête, émerveillé. À peine monté dans le premier wagon, il fut enveloppé par une douce chaleur. À l'intérieur, les sièges étaient en velours moelleux. Des petites lampes suspendues au plafond diffusaient une lumière douce, presque liquide. De la musique flottait dans l'air, un air si léger qu'on aurait dit qu'il venait directement du cœur des nuages. Autour de lui, d'autres enfants dormaient déjà paisiblement, la tête appuyée contre les vitres. Le train démarra sans bruit. Dehors, le paysage s'effaça peu à peu pour laisser place à une mer d'étoiles. Tom colla son nez à la vitre et vit le monde s'éloigner doucement. Les champs, les rivières, les maisons, tout devenait petit, minuscule, jusqu'à disparaître dans un tourbillon doré. Il se sentait léger, comme s'il flottait. Bientôt, le chef de gare revint, portant un plateau. « Un petit souvenir pour ton voyage », dit-il en tendant à Tom une boîte minuscule. À l'intérieur, Tom découvrit une toute petite clé d'argent. « Cette clé ouvre la porte de ton rêve cette nuit », expliqua le chef de gare. « Choisis bien ce que tu veux découvrir. » Tom serra la clé dans sa main et ferma les yeux. Dans son rêve, il ouvrit une porte dorée. De l'autre côté, l'attendait un dragon rieur, un château de chocolat et une rivière de nuages. Il explora des jardins suspendus, vola au dos d'une coccinelle géante et bavarda avec des renards savants. Tout était si vivant, si lumineux, si doux, qu'il avait l'impression de plonger dans un livre vivant. Quand Tom rouvrit les yeux, le train ralentissait. La vieille gare réapparut, nimbée d'une brume argentée. Il descendit du wagon, la clé encore serrée dans sa main. Le chef de gare lui fit un clin d'œil et, dans un souffle, disparut avec son train.
Tom retourna dans son lit, le cœur battant doucement de bonheur. Au matin, en se réveillant, il se demanda si tout cela n'avait pas été qu'un rêve. Mais sur sa table de nuit, il trouva la petite clé d'argent, posée là, brillante. Il sourit. Le train du sommeil existait vraiment, et il savait que chaque fois qu'il fermerait les yeux avec un souhait dans le cœur, il pourrait y monter de nouveau.